Einu sinni voru 3 geitur sem áttu heima í hljóstrugu og klettóttu landsvæði við rætur hárra fjalla. Þarna höfðu þær alltaf haldið sig. Þetta voru bræður og voru þeir kallaðir Litli hafur, Stóri hafur og Stærsti hafur. Allan daginn röltu þeir fram og aftur í leit að grasi til að éta sem ekki var mikið af á þessum slóðum. Aðrar geitur virtust láta sér nægja að narta í lágvaxinn gróður sem þær fundu milli steinana, en geithafrarnir 3, þeir fengu aldrei fylli sína. Meðfram fjallinu þar sem geiturnar héldu sig rann djúp á. Og handan árinnar var víðáttumikið og grösugt undirlendi. Geithafrana 3 langaði óskaplega að komast yfir ána og éta sig sadda. Brú var á ánni svo auðvelt hefði verið fyrir geiturnar að komast yfir. En sú hindrun var í veginum að undir brúnni bjó ægilegur risi. Hann var eins ófrýnilegur á að líta og hann var grimmur og hikaði ekki við að éta með húð og hári alla sem voguðu sér yfir brúnna. Enginn þorði að reyna það. Dag nokkurn voru geithafrarnir 3 enn eina ferðina að kvarta yfir litlum gróðri og lélegri sprettu. Þá sneri aldraður geithafur sér að þeim og sagði: Segðu mér þá, af hverju drífið ykkur ekki yfir í góðgrisi hinum megin? Já, af hverju drífum við okkur ekki, sagði litli geithafurinn mjóróma. Og hvað með ána? Sagði gamli hafurinn. Og hvað með risann? Stærsti hafur þrumaði. Ég ekki hræddur við neinn risa. Og þá sagði Stóri hafur: Ekki ég heldur. Og litli hafur sagði: Þá ég ekkert hræddur heldur. Við skulum bara drífa okkur. Stærri geiturnar 2 litu á litla hafur og síðan á hvor aðra. Á þessu höfðu þær ekki átt von og vissu ekki hvað til bragðs átt að taka. Jæja, hugrakkur geitur, ætlið yfir brúna, sagði gamla geitin. Sagði Stóri hafur: Auðvitað ætlum við erum engar ráðgeitur. Í sannleika sagt voru allar geiturnar dauðhræddar, en nú var að duga eða drepast. Annars yrðu þeir að atlagi. Verið þið sælir allir 3, ég á ekki von á að við sjáumst aftur, sagði gamli geithafurinn. Geithafrarnir 3 héldu niður fjallshlíðina. Þeir hlupu og voru mjög spenntir. Þeir horfðu á grasið hinum megin við ána og hugsuðu: Nú verðum við að drífa okkur. Sólin skein og þá langaði í nýja og fallega grasið. Þeir löbbuðu upp á brúnni og námu staðar í hæfilegri fjarlægð. Þeir athuguðu hvort þeir sæju eitthvað í skugganum undir brúnni, en þeir sáu ekki neitt. Það var of mikið myrkur. Sjáðu þið eitthvað undir brúnni? Risinn lánaði sofandi, en geiturnar sá hann ekki. Kannski hefur hann farið eitthvað, sagði litli hafur. Já, kannski hann ekki heima, sagði Stóri hafur. Við skulum að bíða hér á meðan þú ferð, Stóri hafur. Nei, litli hafur. Og litli hafur fór. Læddist af stað. Hann skalf af hræðslu, en hann gat eiginlega ekki hætt við úr þessu. Hann horfði á bræður sína og rölti síðan af stað yfir brúna. Tríll, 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 heyrðist þegar hann labbaði yfir. Þá heyrði hann risinn rak upp og húfinn kollinn, kíkti á hann og sagði: Hver að trampa á brúnni minni? Það bara ég, sagði litli hafur. Ég að fara yfir í hagann til að verða stór og feitur. Þú heldur það, sagði risinn. Nú ætla ég að koma og éta þig með húð og hári. Nei, ekki gera það, sagði litli hafur. Ég svo lítill og horaður. Bíddu frekar þangað til Stóri hafur kemur. Hann miklu stærri og feitari en ég. Þú verður miklu sættari af að borða hann. Jæja þá, sagði risinn, drífðu þá yfir. En hinn miklu stærri. Hinn miklu stærri og risinn verður miklu sættari af að borða hann. Þegar hann og litli hafur fór og byrjaði að bíta grasið hinum megin. Njam, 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 njam. Þetta besta gras sem ég hef smakkað, sagði hann, sæll og glaður.
Þegar stóri hafur sá að bróðir hans hafði farið yfir brúna varð hann hugrakkari og ákvað að hann skyldi drífa sig af stað. Hann lagði sig alveg af stað og heyrðist tramp, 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 tramp frá brúnni. En hann brá þegar að risahausinn skaust upp fyrir brúna og sagði: Hver að trampa á brúnni minni? Það bara ég, stóri hafur, sagði hann, en styrkri rödd og hann gat. Ég að fara yfir í hagann til að verða stór og feitur. Ó nei, ekki aldeilis, sagði risinn. Ég var að bíða eftir þér og nú ætla ég að éta þig með húð og hári. Í þínum spór myndi ég láta það vera, stóri hafur. Ég fremur smávaxinn. Bíddu frekar þangað til að hann stærsti hafur kemur. Hann miklu stærri og feitari en ég. Jæja þá, þrumaði risinn. Yfir með þig. Og stóri hafur hélt og hitti bróður sinn. Það voru fagnaðarfundir þegar þeir bitu góða og safaríka grasið. Njam, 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 njam. Nú var röðin komin að stærsta hafri. Hann dró djúpt andan, hnyklaði vöðvana, svo hann sýndist stór og sterkur og svo lagði hann af stað. Þram, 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 heyrðist þegar stóri hafur fór yfir brúna. Hann var ægilegur á sín döm, hann var svo stór. En risinn kíkti nú upp fyrir og sagði: Hver að þramma á brúnni minni? Það ég, stærsti hafur, sagði stærsti hafur, með stórhafralegri rödd. Ég að fara yfir í hagann til að verða feitur. Að mér heilum og lifandi, baulaði risinn. Nú kem ég og ét þig með húð og hári. Og í sömu svipan geystist risinn upp á brúna og gnísti tönnum framan í stóra hafur. En hann stappaði með klaufunum, setti undir sig hausinn og stökk á risann. Gufustrókin lagði úr nösum stærsta hafurs þegar hann rak hornin í risann að hann endasendist hátt upp í himininn, svo hátt að hann fór hringinn í kringum tunglið. Síðan féll hann niður, beint ofan í ána og hefur ekki sést síðan. Stærsti hafur hélt sinnar leiðar yfir brúna og til bræðra sinna og geithararnir úðuðu í sig safaríku grasi þangað til þeir gátu ekki borðað lengur og ultu þeir steinsofandi út af og sváfu lengi. Geithararnir lifðu vel og lengi, urðu fjörgamlir og fengu snúin horn og grátt skegg. Stöku sinnum fóru þeir yfir ána til félaga sinna í klettunum, en yfir brúna fóru þeir alltaf aftur á harða stökki til að bíta grasið hinum megin. Nú er staðan búin og veitu hvað þeir megi gera. Hvernig gerir maður í leikhúsi þegar sögurnar eru búnar? Hvað gerir maður?